كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: معاجل المحظور قبل آنه قد باء بالخسران مع حرمانه، وإن أتى التحريم في نفس العمل أو شرطه فذو فساد وخلل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ХӀара 29-гӀа байт ю вай. معاجل المحظور قبل آنه قد باء بالخسران مع حرمانه. معاجل المحظور, яьлчи, то есть ца магийначу хӀуманна сихо еш верг, قبل آنه, хан тӀе кхачале, قد باء بالخسران, цунна дакъаза валар дирзина цуьнга, مع حرمانه, тӀаккха иза цо тӀекхача гӀерташ долу хӀуманах иза ваккхарца, аьлла. هذا البيت يشتمل على قاعدة فقهية، وهي тӀаккха фикъхӀовский правила чулоцуш ю хӀара байт. Ю правила йоккха байто чулоцуш ерг: من تعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه. Цхьана хӀуманна ша сихо йина волуш волу стаг цунна хан тӀекхачале хьалха, цунна таӀзар до эцу хӀуманах ваккхарца. معناها, цуьнан маьӀна хӀун ду: من استعجل أمرا ممنوعا عليه حينها، أي قبل أوانه, стаг цхьана хӀуманга сихо йичи, и ца магийна долуш долу хӀума эцу хенахь, эцу моментехь, и шен хан тӀекхачале, и хӀуманна цо сихо яхь, فإن عقوبته, цунна хуьлуш долу, цунна хуьлуш долу наказание муьлха ю, أنه يحرم منه, эцу хӀуманах воккху иза, معاملة له بنقيض قصده, то есть цуьнца юкъаметтиг лелаярца, цунна Ӏалашо хилла йолчу хӀуманна нийса дуьхьал дерг дарца, то есть цунна противовес его желанию бохург ду-кх. واستدل لها بأدلة, цуьнца эцу къаӀидатан, эцу правилан далилаш даьхкина. من أثبتها, царах уггар сецдерг, حديث عمرو بن شعيب أن رجلا من بني مذلج يقال له قتادة, тӀаккха Бану Музлижах волу цхьа стаг, цо Къатада олуш волу цӀе йолу, حذف ابنه بالسيف فأصاب ساقه, то есть тур тоьхна шен кӀантана, тӀаккха иза цунна настарх кхийтира. فنزع في جرحه فمات, то есть юха эцу чевнах велира иза цӀий дӀа а яхна. Цунна ког баьккхинехь, тоьхна. فقدم سراقة بن جشعم على عمر بن الخطاب فذكر ذلك له. То есть ДжушӀумо, то есть Суракъато цо хьахийра Ӏумар бин Хаттабе иза хилла долу хьал. Ӏумарс элира: اعدد على قديد 120 و100 بعير. 120 эмкал ягаръе цунна аьлла, билгалъяккха. حتى أقدم عليك, ша хьуна уьш дӀаяла, юха царна дӀалур йолуш. ТӀаккха е со хьуна тӀевале, е со хьуна тӀекхачале аьлла. Иштта нийса хир ду. فلما قدم عليه عمر بن الخطاب أخذ من تلك الإبل, то есть уьш билгалъяьхна йолчу эцу эмкалша Ӏумар бин Хаттаб ша хьавеача схьаийцира, 30 حقة, 3 шо долу, масалан, ткъай, то есть 30, و30 جذعة, тӀаккха 34 шо дерг, و40 خلفة, 40, масалан, халифа уьш я яхка еш елахь, я яхкинарг елахь, уьш. То есть 30, 30, 60, тӀаккха 40, 100 ю вай. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: أين أخو المقتول؟ аьлла. Вийначун ваша мичахь ву? аьлла. То есть веллачун ваша мичахь ву эр ду-кх вай. То есть хӀара убийца вац, къатилу, макътул, иза убитый. Цунна ваша мичахь ву? قال, цо элира: ها أنا ذا, хӀокху ву-кх ша. قال: خذها, цо элира: хьаэца уьш. فإن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال, Элчано, Ӏалайхиссалату, аьлла: ليس لقاتل شيء. Вийначун, то есть убийцина, цунна цхьа а хӀума яц, ирсах цунна цхьа а дакъа кхочуш дац. وقد اختلف العلماء في إثبات هذه القاعدة. ХӀара правило и сацор хьокъехь Ӏелимнехан разногласие ю. فلم يرها الشافعية, хӀинца ШафиӀи мазхабехь болчара ца лерра хӀара къаӀида, хӀара правило, إلا في مسائل يسيرة جدا, цхьа кӀеззиг масъалаташ доцучехь. وأنكرها الظاهرية, ЗахӀирийча инкар луьйна цу правилан. بينما أثبتها أصحاب المذاهب الثلاثة, важа кхаа мазхабо тӀечӀагӀйина и правило, и бакъо. وفرعوا عليها فروعا, то есть разные фикъхӀовские ответвлениеш, разные масъалаташ схьадаьхна цара, я тӀедигна цара иза правилан. ومنها, хӀинца эцу фуруӀашах ю-кх, لو أن رجلا يرث من إنسان, стаг, масалан, цхьана кхечуьнгара ирс оьцуш волуш волу. يرث من إنسان, и жумла сифа ду, رجل бохучу. ХӀинца кхечуьнгара, хӀинца ирс оьцуш волчу цхьамма, فاستعجل موته, хӀинца и ша ирс эца дезаш волу, цунна валарехь цо сихо йича, فإنه يعاقب بأن يحرم من الميراث. Цунна наказание йира иза эцу мирасах ваккхарца. وهذا بالإجماع, иза единогласный мнение. ومثله, цунах тера ду-кх, масалан. То есть, масалан, стаго, хӀинца да ву цунна, и да дӀаваьлчи, наследство йоькъучу хенахь дика капек кхочур ю кхунна. Я ша ягийсахь, я ах кхачахь, муха а цхьа, и наследство, хӀинца екъаре хьаьжжина ю-кх цунна и наследство юьсур йолуш. ХӀинца и да дӀаваллалц и хьежа а ца хьоьжуш, сиха вийна-кх цо иза. И хӀунда вийна цо? Шен и наследство сиха тӀеэцийтархьама. Вот эццехь ю-кх вай правило применять деш. من استعجل قبل أوانه عوقب بحرمانه. То есть шен хан тӀе кхаччалц хӀуманна сихо йинарг, цунна наказание оцу хӀуманах ваккхарца аьлла. То есть и ирс лур дац цунна, наследство лур яц. Масала, цунна, لو أنه أوصى له, стаг цхьанна весет дича, то есть завещать дича, хӀокхул-хӀокхул даьхни цунна ву аьлла. فاستعجل موته. Цо сихвелла вийна, فقتله, вийна цо иза, فلا يرث منه, цунах цо ирс оьцур дац. لو دبر سيد عبده, دبر бохург ду, أي أعتقه بعد موته. Стаг, масалан, шен лай ша веллачул тӀаьхьа маьрша ву аьлча. قال: إذا مت فأنت حر. Стаг ваьлча, со велчи, فإذا مت فأنت حر аьлла. Со велчи хьо маьрша ву хьуна аьлла. فقتل المدبر سيده. فإذا مت. فقتل المدبر سيده. ТӀаккха эцу лайно мудаббир, то есть хӀара велча хьалха, хозяин велча хьалха вер волу, освободиться вер волчу лайло шен хозяин вийна цо. Эла вийна цо. فإنه يحرم العتق. И хьалха ваккхарх, и освобождениех лишать вийр ву иза. ويظل رقيقا. Иза лай волуш вуьсур ву, معاملة له بنقيض قصده. То есть цуьнца обращаться дарна, или цунна соответственно, или противовес его желанию. То есть цуьнан желание хӀун яра, сиха и вала а велла, ша хьала валар. Тоьхна вийна цо и ша, и валлалц собар ца деш. И лай хьалха ца воккху. Цунна нийсса Ӏалашонна дуьхьал цхьа юкъаметтиг лело цунна. ولكن اختلف العلماء في المراد بالقتل الذي يحرم صاحبه من الإرث ونحوه على قولين. Ӏелимнехан разногласие ю, именно эцу вер бохучо лууш долу хӀуманна хьокъехь. Стаг эцу ирсах воккхуш волу вер ду-кх иза. Шин декъе. فالمشهور من مذهب الحنابلة, тӀаккха хьанбали мазхабехь гӀарадаьлларг иза, أنه كل قتل, ша йолу убийство юкъа йогӀуш ю, ولو خطأ. Даже убийство непреднамеренно, по ошибочно, со стаг вийнехь, كحادث سيارة, масалан, авари хиларе тера машенца. ТӀаккха ирс ца оьцу цара. Ирс оьцуьйтуш дац. ولذا فالقتل من موانع الإرث عمدا كان أو خطأ. Цундела убийство, иза цу наследстве препятствиешах ю, то есть наследство ца эцийтарца. И убийство хилахь, и вер хилар, ха хууш я ца хууш, преднамеренно я ненамеренно цо хилахь. والأقرب, то есть мела герга дерг нийсонан, я чӀогӀа дерг, أنه لا يعاقب بالحرمان إلا في قتل العمد. Стага иза цунна наказание йийр вац боху, цунна лишать варца, إلا في قتل العمد. То есть цо преднамеренно убийство йича бен. وعلى هذا يزاد قيد في القاعدة. ХӀинца эцу тӀе доьгӀна правилехь кхин а цхьа къайд тӀетухур ю вай. من تعجل شيئا قبل أوانه على وجه محرم аьлла. Цуьнан кӀел сийсаз хьокхуш. عوقب بحرمانه, то есть цхьана хӀуманга сихо йина волу хӀума тӀекхачале, и хӀуманна хан тӀехӀоттале, хьарам долчу некъаца цо и дичи, عوقب بحرمانه. И цунах ваккхарца таӀзар дийр ду цунна. КхоалгӀа дерг: لو أن رجلا أفسد زوجة على زوجها. Масалан, цхьана стага цхьана зудчунна шен хӀусамдена дуьхьал эккхи цо иза, талхи цо иза шен хӀусамден хьокъехь. لكي يطلقها الزوج. Цо хӀунда ди иза? لكي يطلقها الزوج. Эцу майро и зуда йитийтархьама. ثم يتزوجها هو. Цул тӀаьхьа ша и яла а ян. فإن الزوجة لا تحل له. Цунна и зуда яла мегаш яц. لو طلق زوجته في مرض الموت. Стаг, масалан, шен валар цамгарехьа йити-кх зуда. ХӀунда йити цо иза? بقصد حرمانها من الميراث. Иза эца наследство цунна ца кхачийтархьама. Именно и Ӏиллатца йити-кх цо иза. فإنها ترث منه. ТӀаккха цу зудчо оьцу, цунах ирс оьцур ду, наследство йо кхочур ду цунна. ولو خرجت من العدة. Даже иза Ӏиддат цунна дӀаяьллехь бах. ويسمون هذا طلاق الفار أو طلاق الضرار. ХӀинца иштта йолчу эца разводаха, тӀаккха водуш волчун некъ, тӀалакъ, я зедаран тӀалакъ олу цунах. То есть мича хӀуманах водуш ву иза, цуьнга ирс ца эцийтарх. لو خلل خمرا لم يطهر. Стаго, масалан, цунах къаьркъанах кӀонза дича, иза цӀанлур дац, цо ша и дича. بينما لو تركه حتى يصير بنفسه خلا فإنه يطهر. Амма ша эца къаьркъанах хилчи, тӀаккха-м эца, масалан, уксус хуьлийла иза, эца кепе и даьлчи, и къаьркъа ша цхьаммо адамо кхин хӀума дина а доцуш, тӀаккха цӀанлур ду иза. واعلم أن هذه القاعدة كما أنها تجري في أحكام الدنيا, дуьненан ахькамашкахь хӀара правила лелаш ма-хиллара, فكذلك قد ورد من الأحاديث, иштта хьадисаш деана хьуна, العمل بها في أمور الآخرة, то есть хьадисаш деана хӀокху правиланца Ӏамал еш эхартан белхашкахь а, ومن أمثلة ذلك, эхартахь хир долчу хӀуманашкахь а. ومن أمثلة ذلك, цунах масал ду хьуна حديث ابن عمر رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال, элчано аьлла: من شرب الخمر في الدنيا, дуьненахь къаьркъа мел лерг, حرمها في الآخرة, эхартахь эца къаьркъанах лишать вир ву иза, иза къаьркъанах воккхар ву иза, то есть хир дац цунна иза. حديث عمر رضي الله عنه أنه قال, иштта элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлла: لا تلبسوا الحرير, дари ма дугӀа, шёлк, فإنه من لبسه في الدنيا, баккъалла дуьненахь и доьхнарг, я тӀедоьхнарг, لم يلبسه في الآخرة, эхартахь дугӀур дац цо иза. Цундела эхарт долу хӀуманца йоьзна ю хӀара правила. ويقابل القاعدة أصل آخر, или أصل آخر في الشريعة. ТӀаккха хӀинца хӀокху правилан дуьхьал долу шариӀатехь долу цхьа кхин асл. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Цхьа хӀума Делан дуьхьа Ӏаддитича стага, иза цунна меттахӀоттор ду АллахӀа цул гӀолехь долуш. فمن ترك أمرا من المحرمات, хьарам хӀума стага дитича, خوفا من الله, Делах кхерар велла, ورجاء في ثوابه, цуьнгара йоле са а тийсина, فإن الله يعوضه خيرا مما ترك, цо дитина долчу хӀуманал АллахӀ Дала цунна дикачу агӀор меттахӀоттор ду. وهذا من فضل الله, иза АллахӀ Делан къинхетам бу иза. والعوض قد يكون بأن يرزقه في الجنة من جنس ما ترك. Масалан, цунна меттахӀоттош долу хӀума хила там бу-кх АллахӀ Дала цунна ялсаманехь даларца, цо дитина долчу хӀуманах терра, масалан, цо къаьркъа Делан дуьхьа Ӏаддитича дуьнен чохь, АллахӀ Дала ялсаманехь долу къаьркъа лур ду цунна. فمن منع نفسه من غناء الدنيا, масалан, дуьненан эшаршах, тӀаккха музыкашах стаг ша шен дегӀ юхатоьхча, ла ца доьхча цо, متعه الله بأصوات الحور, цу хьурул-Ӏийн мехкарий церан аьзнашка ладогӀар АллахӀ Дала лур ду цунна. ومن لم يشرب خمر الدنيا نال خمر الجنة. ТӀаккха къаркъа ша ца меллиг, дуьненан къаркъа ца меллиг, цунна и эхартахь хир долу, ялсаманехь хир долу къаркъа хир ду цунна. قال ابن القيم: والعوض أنواع مختلفة. То есть Аллах меттахӀоттош долу хӀума иза тайп-тайпана ду хьуна. وأجل ما يعوض به الأنس بالله. Уггар сийлахь Аллах Дала хьуна меттахӀоттош долу хӀума, хьан Делан дуьхьа цхьа хӀума дичи, Аллахца хьан синтем хилар, ومحبته, иза везар, وطمأنينة القلب به, хьан дог цуьнца синтеме хилар и хьехаварца, وقوته ونشاطه وفرحه, иштта цу деган ницкъ балар, цунна каде хилар, цунна самукъадалар далар, ورضاه عن ربه تعالى, и дог Аллахьана реза хилар, и Аллах далар, иза уггар доккха Аллах Дала хьуна меттахӀоттош долу хӀума ду хьуна. То есть ахь цхьа хӀума шен дуьхьа дитича. وإن أتى التحريم, хӀинца 30-й байт ю вай. وإن أتى التحريم في نفس العمل أو شرطه فذو فساد وخلل. Нагахь санна тахьрим, запрет ягӀахь именно цхьана Ӏамал ли затихи ду-кх вай. Цхьана действие, именно цу действие бахьана долуша, я цу действица касаться дечу условия хьокъехь деачи, тӀаккха и действие, я и хӀума доьхна ду, то есть недействительный ду иза. هذا البيت تضمن قاعدة أصولية لا فقهية. ХӀара усули правила, фикъхӀи яц хӀара. وهذه القاعدة من القواعد المؤثرة في جملة من الأحكام. Иза хӀокху правило хӀара влиять деш ду иза бах цхьадолу ахькамашна. وهي مبنية على مسألة. ХӀинца хӀара правила тӀейоьгӀна ю: هل النهي يقتضي الفساد للمنهي عنه أو لا؟ То есть цхьана хӀуманах запрет йичи, иза цунна недействительно хилар гойту, иза боху, и запрет йина йолуш долу хӀума или ца гойту. وهي مسألة وقع حولها كلام واسع للأصوليين. ХӀара масъалат, цунна гондахь дукха къамел хилла усулиюнаши. وألف فيها العلائي كتابا أسماه تحقيق المراد في أن النهي يقتضي الفساد. ТӀаккха Ӏалаис жайна а язйина даже хӀара масъалат дуьйцуш. ТӀаккха иза تحقيق المراد في أن النهي يقتضي الفساد аьлла. وخلاصة كلام العلماء في المسألة أن يقال. ТӀаккха хӀокху Ӏелимнехан къамел хӀокху масъалатехь, цунна доцца, цунна хуласа, церан къамеле хӀара ю. بأن المسألة لها صور ثلاث. Эс масъале кхо агӀо ю, кхо вид ю, кхо кеп ю. النهي عن الشيء لذاته. Цхьана хӀуманах именно Аллах Дала, именно цхьана хӀуманах запрет йиттар. يقتضي البطلان. И цо и хӀума доьхна хилар, недействительно хилар гойту. Цунна масал ду, масалан, بيع الخمر. Къаркъа дохкар, والخنزير, хьакха йохкар, وبيع حبل الحبلة. ТӀаккха, масалан, кийрахь йолу хӀума йохкар, яхка езаш йолу, цунна кийрахь ерг йохкар. وبيع الكلب, или وبيع الكلب, жӀаьла дохкар. ХӀинца и действеш шаерш فهي فاسدة. Иза недействительный ду иза. Хьан къаркъа тоьхчи, хьан и купля-продажа, иза шариӀатехь действительный лоруш дац иза. Хьан йохка эцар иза нийса лоруш дац хьан. لأن النهي عاد إلى ذاتها. То есть уьш недействительный ду, хӀунда аьлча и запрет именно эцу хӀуманна, непосредственно эцу хӀуманна ю. Масалан, къаркъа дохкар, хьакха йохкар, и хьабалул хьабала запрет ю цигахь. Масалан, и кийрахь йолуш йолу хӀума йохкар. Иза ша дерг нахью дина ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жӀаьла дохкар. Именно эцу хӀуманах запрет йина ю Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца и первый вид, шолгӀа ерг. النهي عن الشيء لوصف ملازم له. Цхьана хӀуманах запрет йина, цунца цхьа кхин, я даим цхьа описание хилар бахьана долуш. Ша эцу хӀуманах непосредственно яц иза, ну, цхьа кхечу хӀуманна бахьана долуш йина ю-кх цунна, иштта эр ду-кх вай, цунна запрет. وهذا يقتضي الفساد عند الجمهور. Дукха болу Ӏеламнахана юкъахь иза недействительно лоруш ду. خلافا للحنفية. То есть противовес хьанафитам. ومن أمثلته, цунах ду-кх, масалан, цунна масалш: النهي عن صوم يوم العيد. Марха кхабар хӀокху хӀолцанах. Марха долчу дийнахь, марха кхабар, масала. وعن الصلاة بعد العصر. Я малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа ламаз дар. والبيع بعد النداء الثاني للجمعة. Я шолгӀа азан динчул тӀаьхьа рузбан дийнахь йохк-эцар яр. فالنهي ليس عائدا إلى نفس الصوم. Ша и марханах яц и запрет цигахь йинарг. Марха основа кхаба мегаш хилар ду. وإنما هو عائد إلى الصوم في ذلك اليوم المخصوص. И запрет именно мича возвращаться деш ду? Эца марха именно цхьа определённый дийнахь ма кхаба аьлла. وهو يوم العيد. Иза праздничный ду иза. ТӀаккха Ӏийдул-Фитр, Ӏийдул-Адхьа. وعائد إلى وصف البيع الربوي. Иштта, масалан, йохк-эцар, цунах яц запрет. Именно риба хиларехь ю, масалан, запрет. لا إلى ذات البيع. То есть ша непосредственно йохк-эцар ма лелае аьлла, цунна йина яц и запрет. وهكذا, иштта кхидӀа. ТӀаккха иза шолгӀа долу хӀума ду. КхоалгӀа дерг: النهي المتعلق بأمر خارج عن المأمور به. Иза и запрет хилар ду касаться деш, то есть и шех де аьлла долуш долу хӀуманах, цул арахь долу хӀуманца касаться дан ду иза. يكون ذا صلة به من حيث كونه متعلقا بشرط من شروطه الشرعية أو العقلية أو العادية. То есть и хӀума хиларца ذا صلة, то есть связь йолуш, цуьнан условица, то есть шариатский, я Ӏакли, я Ӏади услови хуьлийла иза. فهذا فيها خلاف، فهذه فيها خلاف. Эцу хӀумангахьа Ӏелимнеха цигахь фасад хуьлу, я ца хуьлу аьлла, то есть недействительно хуьлу, я ца хуьлу аьлла, и разногласие. فالمشهور من مذهب الحنابلة وعند الظاهرية, хьанбалийчун, зохирийчун гергахьа, أن النهي حينها يقتضي الفساد. То есть запрет цу хенахь тоже как недействительный лору и действие йича. وعند أكثر العلماء لا يقتضي الفساد. Дукхах болу Ӏелимнан гергахь иза недействительный ца лору цара. Ша и действие, масалан, и запрет йина йолуш йолу действие ша мегаш яц олу цара, и хӀума дан мегаш дац, амма и хӀума стага дича, масалан, иза нийса хуьлу къа хилар царна цхьаьна олий. وهذا هو الأقرب, иза мелла герга дерг ду боху цо, واختاره العلائي وابن تيمية. ХӀинца цуьнан масал хӀун ду? مثال ذلك الصلاة, ламаз ду-кх. Ламазах ма ламаз де аьлла вайга, масалан. Ламаз дар фарз ду. ТӀаккха في الدار المغصوبة. Лачийна йолчу хӀумангахь, лачийна долчу цӀа чохь ламаз де-кх стага. ХӀума лачкъор хьарам ду дуй? Мегаш ма дац, дац. И хӀума лачкъор запрет йина ю-кх, юй? Ю. ХӀинца ламаз а хӀума лачийначохь дан мегаш дац. Но эцу ламазца а, я эцу ламазан условица касаться деш дуй и хӀума лачкъо, и хьадаьккхина долу, масалан, я хӀусам? Дац. والوضوء بماء مغصوب. Иштта, масалан, лачийна долу хи, цуьнца ламаз эцар. والذبح بسكين مغصوبة. Иштта, масалан, лачийна долу урс царна хӀума, урс хьаькхна хӀума яр. وتلقي الركبان لشراء ما معهم. Я, масалан, тӀебогӀу нахана дуьхьал вахана, уьш юьхь чу кхачале хьалха цаьргара хӀума эцар. فإن النهي في هذه المسائل انصب على الغصب. ХӀинца хӀокхахь запрет, хӀокху масъалачкахь мича йоьдуш ю? И гӀасб, то есть хӀума схьаяккхар, цига доьдуш ю хӀума лачъяр. وعن تلقي الركبان, я тӀебогӀуш болу нах, эцу юрт чу кхачале хьалха царна дуьхьал оьцуш цаьргара парталш эцар. وليس على الصلاة والوضوء والذبح والبيع. То есть запрет ша непосредственно я ламазах яц, я ламаз эцарах дац, я хӀума ярах дац, я йохк эцарах дац. Именно эц хӀокхул арахь долуш долу хӀуманца касаться деш ю и запрет. Иштта хьолехь, масалан, хьанбали мазхабехь, лачийна хи царна ламаз эцчи нийса ца лору иза. Ламаз недействительно лору. ТӀаккха делахь дукхах болу Ӏелим нахана гергахь иза действительно лору цара. Ша и ма хи лачкъадар я и хи хьадаккхар нехан долахь долу. Хьарам ду иза. Мегаш дац иза, но ламаз эцчи и ламаз действительно хуьлу боху цара. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.